Kong it sanggam aw, tuni-in ah Topa anglim ah lungnuam takin ah tawlnga hithiat ni aw. Tuni-in na tuahkhak thu haksa tampi tak om ding a, Topa in ah tua na tuahkhak thute hong thei mahmah hi. Pasian theih loh kala tuakkha hi het lo na hih manin ah Pasian tungah lungdam koh ding na mangngilh het kei in aw. Pasian biakna hangin ah, Pasian a dinga na nuntakna hangin ah, mite in ah hai hong sa-in, mite in ah hua nu aw, hua pa aw, kilawm kei ci e, hong ci-in ah, daisakna ahi zongin, pampaihna ahi zongin, nawlkhinna ahi zongin ah, i biak Jesu hangin ah na thuak kha ngei hiam? Tuni-in amah a zumpih ngiat lo a, daipih a kul le daipih a, zumpih a kul le zumpih ngiat a, a dinpih tite i Topa Pasian in ah kisam mahmah ahi. Tua hi mah bangin ah Pasian na biakna hangin ah mite in ah hai hi ci-in ah hong ko kha mah ding hi. Mite in ah Pasian na maipha na zonna hangin ah hong mawhsak kha mah ding hi. Pasian na biakna hangin ah mite in hai hong ci mah ta se le maw? Pasian a bia mite mihai hi het lo ahi. Pasian pen pilna a neipa ahi. Pasian pen siamna a neipa ahi. Pasian pen hauhna a neipa zong ahi. Lawhcinna a pia zong Pasian mah ahi. Lungkia het kei in aw sanggam. Tua hi mah bangin ah Pasian in ah pilna khempeuh a neipa hi a, thu theihtelna zong a nei i biak Pasian ahih manin ah, ama maipha na zonna hangin ah mawhsakna le hai lua kician lo ci-in ah mawhsakna tuak kha mah hi lecin zong, Topa in ah tua khempeuh a theih loh kala piang hi het lo ahih manin ah hong thei gige ahih manin, Topa in ah hun khat ciangin ah thupha hong piakna na mu pelmawh ding hi. Nang a dingin ah thu ngetsak ning aw. Thu ngen ni. A vanglian Topa Jesu ka Pasian, na tanu na tapa thupha pia in. Nangmah in Topa ama i lungsim sungah upna, cihtaknate, khamuannate na pia a, ka lungdam hi. Topa, nuntak sung tawntungin ah nangma thu ah zungthuk kha semsem henla, nangma hoihnate nisim naisimin a mu, a zang, a zek na tanu na tapa hisak ta in. Topa, nangmah phat dinga hong paina, biakinn hong zuatnate ahi zongin, nangmah tawh Topa aw hun a lakkhopna hangin mite in ah mawhsakin, veng le paamte in ah ko-in, lawm le gualte mahmah i pampaihna Topa thuak kha thei ding uh hi. Himah leh Topa aw, mite in ah a theih loh thuthuk amau, Topa, na tanu na tapate in a theih ahih zawknate amaute lungsim sungah telsak inla, mite in haivai ci-in ah, mite in ah Topa aw, hai mu hi mah ta se leh, Topa, na tate mipil, pilna khempeuh a neipa nangmah hong pahtawi ahihnate le daupaina le lawhcinna, thu theihtelnate khempeuh a neipa hong phat, hong pahtawi ahihnate uh kiphawk siamsak in. Topa aw, hih na tanu na tapa adingin na hehpihna kong ngetnate nangmah in hong piaksak a, thupha tawh nong phungvuhsak ngiat ding utin, na tanu na tapa adingin a thakin thu kong ngetsak, Nazareth khuami Jesu ka Pasian aw. Amen. Sanggam aw, tuni-in ah na kiangah Topa om hi. Topa in ah na theih, a theih loh bangmah om lo ahi. Na theih loh laitakin zong Topa in ah hong thei den ahi. Na phawkkhak het loh laitakin zong Topa in ah hong phawk den ahi aw. nang guak om bangin ah kingaihsun ngei kei in. Awle, tuni in ah nang a dingin ah Lai Siangtho Pasian hubop a kammalte hong sim ding ka hih manin ah, lupna tungah om na hih leh na puanzate hoihtakin na bawl inla, a nuam thei thei in ah na om in aw. Nang a dingin ah a haksa ahi phial zongin, i biak Pasian a dingin ah a haksa bangmah bangmah om het lo ahi aw. Topa in ah na thuak gimna, na haksatna, na lunggim, na mangbatna khempeuh mu lo thei lo in ah om peuhmah lo ahihnate tuni in ah a thakin ah hong phawksak nuam ing. Awle, tuni in ah i Lai Siangtho sim dingin Late nambat 119, tang 90 le tang 8na panin ah simsuk ding ahih manin, zong ihmu kha mai ding na hih manin ah a masa in ah mangpha, ihmut nuam ci-in ah mangpha hong pai masa ka hi hi. Lai Siangtho simsuk ni. Na thupiakna in ka langte khempeuh sangin a pilzaw in hong bawl hi. Bang hang hiam cih leh tua pen kei tawh omkhawm den hi. Ka siate khempeuh sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na teci pannate ka ngaihsun sun hi. Khanghamte sangin thu ka telzaw hi. Bang hang hiam cih leh na thuhilhnate ka zui hi. Na thu ka zuih theihna dingin gamtat sia khempeuh ka pel hi. Nangmah in hong hilh khin na hih manin na biakna ngeina kipte panin kei ka pial kei hi. Nangma thute khum mahmah a, khuaizu sangin khumzaw hi. Na thuhilhnate hangin thutheihtelna ka ngah hi. Tua ahih ciangin a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. A thuman ahi nangmah biakna ngeina kipte a zui dingin ka kiciam khin a, ka kipsak khin hi. Nakpi takin gimna ka thuak hi. Topa aw, nong ciamsa bangin kei hong nungtasak in. Topa aw, phatin kong biaknate hong sang inla, nangmah biakna ngeina kipte kei hong hilh in. Nisimin ka nuntakna a lauhuai sungah om ngitnget a, ahi hangin nangma thu ka mangngilh tuan kei hi. Migilote in kei thang hong siah uh a, ahi hangin na thuhilhnate panin kei ka pial kei hi. Nangmah biakna ngeina kipte tungtawn keima luah ahi hi. Tuate pen keima lungdamna ahi hi. Nangma ngeina kipte ka sih mateng a zui tawntung dingin ka lungsim ka khentat hi. Nangma tungah a thuman lote ka mudah a, ahi hangin keimah in nangma thu ka deih hi. Nang pen keima bukna mun le keima hupa na hi hi. Na thuciamna ka muang hi. No siatna a bawlte aw, Pasian thupiaknate ka zuih theih nadingin kei kiang panin paikhia un. Kei ka nuntak theih nadingin na thuciamna tawh kizui-in kei hong huh inla, ka lametna ah kei hong zahhuaisak kei in. Ka suahtak theih nading le na ngeina kipte sungah nuamsa-in ka om ngitnget theih nadingin kei hong huh in. Nangma ngeina kipte panin a pial khinte khempeuh na nial khin hi. Amau khemsiamna a mawkna ahi hi. Leitung a migilote khempeuh sik-ek bangin na ngaihsun hi. Tua ahih ciangin na teci pannate ka deih hi. Nang kong zahtakna hangin ka khuasik mul suak a, na thukhennate ka zahtak hi. Thutang thumanin ka gamta hi. Hong nengniamte khut sungah kei hong nusia kei in. Na nasempa adingin nangmah hong kikham inla, mi kiphasakte hong nengniamsak kei in. Nangma hotkhiatna le a man na thuciamna hong tung ding ka etna-in ka mitte a gimta hi. Na itna kip tawh kituakin na nasempa tungah hong bawl inla, na ngeina kipte kei hong hilh in. Kei pen na nasempa ka hi hi. Na thuhilhnate ka theih nadingin thutheihtelna hong guan in. Topa aw, nangma thu kipalsat khin ahih ciangin thu na khen ding hun hita hi. Tua ahih ciangin khamte le khamhoih pente sangin nangma thupiakna ka deihzaw hi. Tua ahih ciangin na thuhilhnate khempeuh tawh a kituakin kei ka gamta a, a man lo lampi khempeuh ka mudah hi. Na thuhilhnate lamdang pha mahmah a, ka lungsim khempeuh tawh tuate ka zui hi. Na thute gentelna in khua vaksak a, thu thei lote tungah thu theihtelna a guan hi. Tuni-in ah i simna sungah sanggam, Pasian thu pen thu theihtelna hi a, Pasian thu pen lam hong lak ding meivak hi a, i paina khempeuh ah hong tonpih ding ahi hi. Tua ahih mah bangin ah Pasian thu in lam hong lak ding a, Pasian thu in ah pilna hi a, Pasian thu in ah hauhna hi a, mite in bangzah takin ah hong simmawh, hong pampaih ahi phial zongin, Topa anglim sungah lungnuam takin ah khawldan a siam hithiat dingin, Topa'n na nuntakna ah pilna ahi zongin, siamna ahi zongin, lawhcinna ahi zongin, thuakzawhnate ahi zongin, a banbanin na nuntakna sungah hong tungsak ngiat ta hen. Amen.